Okay, de Livestream leeft. Ech hunn och Toun. Gutt. Da ginn ech mol an d'Spill ran an dann häerzlech wëllkomm mol eng Kéier zréck bei Breath of the Wild hei um Team Lëtzebuerg Channel zesumme mam Ben dës Kéier. Salut Ben. An jo, wéi gesot, mir spillen halt weider, kucke wahrscheinlech bis bei de Waasser-Dungeon ze kommen, also den éischten Titan. An jo, wann eis mol langweileg gëtt, hu mer jo interessant Themen och, déi mer vläicht kéinten uschwätzen, wann s de näischt dergéint hues, Ben. Jo, kee Stress. Dat wäert sech e bësse mat Breath of the Wild beschäftegen an den zweeten Deel dovun, jo, beschäftegt sech e bësse mat Nintendo. Ech denken, du weess schonn, ëm wat et geet. Ëm d'Shadow Drops an natierlech dat neit Zelda-Spill wat erauskënnt. Sou, mir mussen déi blo Flam siche goen. Do si mer mengen ech hänke bliwwen. Jop, genau. Souvill weess ech nach vum Spill. An Ben, du spills niewebäi och mat, stëmmt dat? Ech spillen niewebäi laanscht, ech kuck just grad dat de Stream bei mir mol goe geet. Uspréngt, ah jo. Ech hunn den Link elo en Trick eraus. Ok. Wéi gesot, soundtechnesch misst dës Kéier och alles funktionéieren. Mikro ass leider net ukomm, deen neien, mä jo, dann maache mer halt mam alen Mikro weiter. Sou, ah lo post de Bot dat och ran. Ah du waars et, ok. Jo et ass komesch dass Thumbnail net aktualiséiert ass, mee den Title ass awer nei, ok. Jo wat musse mer maachen? Mir mussen am Fong bei déi blo Flam, mir haten dat am Fong, jo dohannen ass se. Ech hat geduecht mir hätten dat scho gemeet, mee anscheinend net. Dat heescht hei maache mer dann weiter. Sou mir hunn eng Fakel. A fléien dann natierlech dohinner. Jo, mä ech denken, mer schwätze mol kuerz iwwert dat Thema. Den neien Hyrule Warriors ass ugekënnegt ginn a beschäftegt sech mat der Virzäit vu Breath of the Wild. Ganz spannend Thema a ganz iwwerraschend natierlech erëm komm. A wat ass deng Meenung dozou, Ben? Soe mer mol esou, d'Iwwerraschung war zimlech grouss. Et war de Punkt, wou ech scho bal gefaart hunn, wéi ech de Video ugeklickt hunn, ob dat Breath of the Wild 2 20 Joer méi spéit kënnt, während de logesche Video, also d'Cutscene gewiescht, soen ech mol esou am Geck. Kenne mer jo soss näischt vun Nintendo, mee wann ech de ganzen Trailer mer ugekuckt hunn, Wat mer wierklech gefält ass dat mer do déi 4 Recken mol méi Geschicht dann agebonne ginn nach. Genau. Déi schénge jo méi den Haaptcharakter vum Ganze ze sinn. Jo, also wéi gesot, mir beschäftegen eis do viru deenen 100 Joer wou Hyrule halt ënnergaang ass. Dat ass also déi Virgeschicht. Erstaunlecherweis ass dat zimlech komesch, well ech si bëssen iwwerrascht, dass deen Hyrule Warriors lo koum. Hyrule Warriors ass eng Serie déi een am Fong spille kann. Ech spillen se awer och nëmme wann e Franchise Support gëtt, wat ech och gär hunn. Also deen originalen Déngen bekëmmert sech jo ëm d'Edo Zäit mat de Samuraien an esou, mee dat ass absolut net mäin, ass halt Hack and Slay. Wat awer interessant ass, ass dass d'Team vu Breath of the Wild matgeschafft huet un deem Projet an dat huet mech e bëssen erstaunt, well Ech hu geduecht Breath of the Wild 2 befaasst sech mat der Virgeschicht vun der Welt vu Breath of the Wild 1, mee anscheinend mécht dat lo Hyrule Warriors a vu Breath of the Wild 2 héiere mer bis haut nach ëmmer näischt. Dat ass do de Punkt wou ech e bëssen d'Logik och vermëssen. Se hunn erëm Drock gehat fir eppes ze annoncéieren an ech hätt de ganz Hyrule Warriors dee lo erauskënnt ass iergendwéi erëm just eng Noutléisung vläit. Ech weess net wéi s du dat Jo, gesäis. mee et muss ee jo awer e bëssen dru geschafft hunn. Also et ass scho komesch, well ech, wou ech de Thumbnail, soe mer mol esou, gesinn hunn, hunn ech geduecht, ok, do kënnt eppes fir Breath of the Wild 2, mee ech hunn herno geduecht, ok, et ass en DLC fir den Hyrule Warriors Déngen, mee nee, et ass e komplett neit Spill. Also, an et konnt och schonn den 20 November eraus. Also wéi gesot, dat ass de Moment bei Nintendo iergendwéi déck üblech, dass ee mat sou ganz kuerzfristegsten Announcements kënnt. Ech wäert mer d'Spill warscheinlech zouleeën, fir mer et unzekucken. Ech si lo kee grousse Fan vun där Serie, mee den éischten Deel op der Wii hunn ech gespillt an dee war schonn zimmlech gutt. Also fir en Hack and Slay war dat schonn zimmlech staark. D'Zelda-Elementer hu wierklech dat Spill extrem gepusht. Also ech hunn et net gespillt, mee esou wéi ech et emol verstan, et ass esou en Dropklappspill gewiescht mat ville Géigner a fir dann sech do derduerch ze schloen Genau, och. genau, du bass halt an deem Krichsgebitt do an jo, du bass halt däi Commander deen seng Arméi féiert an du haarz halt och do vill dran. Wéi gesot, et ass halt lafen an A drécken de ganz Zäit, méi ass et net. Mee et sinn halt och sou Zelda-üblech Rätselen derbäi an déi Items an sou an dat mécht dat Ganzt zimmlech interessant. Sou, lo hu mer endlech déi Bud hei mat Energie erfëllt. Lo misste mer normalerweis en Upgrade fir eise Schickerstein kréien. Jo. Et ass guer net elo Remake, et ass e komplett neien Hyrule Warriors. Genau, genau. Also. Fäerten, ne? Wéi gesot, et ass wierklech komesch announced ginn. Iwwerraschung war et schonn. Elo ass natierlech déi grouss Fro, Wat ass mat Breath of the Wild 2 geschitt? Ne? Ass dat och nach an Entwécklung? Sinn se do en enker alles lösche gaang? Oder spillt dat halt och no der Verheerung? Fro, déi ech och net beäntwerte Jo, momentan. Wéi gesot, ech mengen dat weess de Moment wierklech keen. Ech mengen déi meescht, déi sech mat sou Zelda-Theorien auserneenersetzen, déi hunn och éischer geduecht Breath of the Wild 2 kënnt als Prequel. Mee jo, déi hunn halt och Hyrule Warriors lo net um Schierm gehat. Dat ass déi aner Geschicht, nämlech d'Shadow Drops. Dat ass sou eng Saach, déi kann een haten, déi gëtt och vill gehate, mee si huet awer och seng Virdeeler. Wat häls de dann dovun, Ben, dass mer elo quasi gefillt all Dag kéinten iergend e Spill announced kréien? Soe mol esou, wann s de joerelaang vun den Directen enttäuscht gi bass an ëmmer erëm vill Hoffnung gemeet hues, ass et vläit awer déi richteg Léisung. Just de Punkt wou ech ëmmer meng meng Skepsis hunn, wann s de grad och wéi wëlls rtl eppes laangfristeg virplangen, do bass de elo erschoss de Moment. An ech mengen déi meescht Youtuber an Let's Player etc déi schweesse momentan fir iwwerhaapt nach eppes richteg ze plangen. Genau, genau, dat ass genau dat. Also mir kréie Spiller announced, déi kommen zwou Wochen dono raus. An dësem Fall ass dat elo de Mario 3D All Star Remake, dee mer schonn jo iwwernächst Woch scho gesinn. Jo an koum och réischt, keng Ahnung, lescht Woch als Video-Trailer op de Schierm. An wéi gesot gëschter meng ech war et, koum halt Hyrule Warriors aus dem Nichts An jo, huet wahrscheinlech och vill Fans iwwerrascht an wéi gesot gehypt, well ech mengen et ass wéi s du sees, déi Directs sinn esou oft overhyped ginn, dass d'Leit sech do Saachen erdreemt hunn. An jo, elo kënnegt een natierlech nëmmen ee Spill un an engem klenge Video an da kann een halt hale wat ee wëll dovun. Deen een hypt et dann, deen aneren halt net, mee et ass keen do deen halt iergendwéi sech extra Zäit geholl huet fir sech déi kleng Stënnchen unzekucken an dann war trotzdem näischt dobäi. Ech weess lo net ob dat lo wéinst den spezielle Mesuren ass, dass si sou kuerzfristeg hire Programm geännert hunn oder ob d'Directs wierklech lo komplett ofgeschaaft sinn. Ech mengen Pokémon nennt et jo och mol net méi Direct, si presentéieren hir Spiller ënnert dem Numm, wat war et? Ah, si hunn e ganz aneren Numm elo dofir. Ah, ech weess den Numm net méi. Mee jo, wéi gesot, e speziellt Thema. Déi meescht soen, et wär keng gutt Iddi fir Nintendo, dat esou ze man. Ech mengen awer, weess de, Nintendo huet nach ëmmer gemat, wat se wollten. Si sinn oft kritiséiert gi fir hir Schrëtter an trotzdeem hunn se haut déi erfollegräichst Konsol an en Ëmsaz vu 4 Milliard, 4 oder 5 Milliarde gemeet dëst Joer alleng, trotz Finanzkris an esou ne. Also Respekt, ech denken si wëssen wat se man an mir kënne frou sinn, dass Nintendo nach ëmmer dat ass wat et och zu Zäite vum Iwata wor. Nämlech eng Firma déi sech vill Méi gëtt hir Spiller halt op de Maximum opzebauen. Huet natierlech och seng Nodeeler, ne, mat DLC an Internetservice an esou, jo. Mee ech géif awer mengen, Nintendo ass awer nach oft dobäi, Saachen nach eng Kéier nei ze man, fir dat Ganzt méi ze eng Finesse dran ze bréngen. An ech fannen, dat ass kee Feeler. Ech meng, wann een EA kuckt, do war jo do dee Skandal komm mat der NFL. Déi hunn et jo fäerdeg bruecht, hir Spill vun 2017 einfach ze kopéieren, d'Assets ze auszetauschen an, jo, d'Leit verarscht quasi. An dat huet si elo bludde gedon. Si hunn nämlech elo tatsächlech dat Lizenz fir nach en weitert NFL-Spill ze produzéieren verluer. Giff dat mat FIFA geschéien, ech mengen da wär et riwwer mat mat EA. Punkt ass och Directen. Ech hunn och keng Entwécklung méi richteg gesinn. Déi eenzeg Entwécklung déi ech nach heiansdo gesinn hunn ass datt permanent Smash Charakteren annoncéiert goufen bei Ja, der Stonn. ja genau, also wéi gesot. Et huet eppes Neies misse kommen an esou schlecht ass dat am Fong net. Nee. Du kucks och dat wat dech interesséiert. Jo, genau, dat ass och esou e Punkt. Wann s de elo zum Beispill eng aner Firma hëls wéi Ubisoft oder EA, ech mengen domat awer elo, ech fache elo net nëmme géint déi Firmen, an et sinn och aner Firmen wéi Nintendo do, déi nach nach gutt sinn, mee si soen halt einfach esou, jo hei kënnt dat fett, de fette Video mat den Announcements fir d'nächst Joer a blabla. An dann erhoffen d'Leit sech halt alles. An Nintendo geet einfach dohinner a seet, Lo kënnt eng Direct, mee déi ass halt nëmmen iwwer Indie-Spiller. An da weess de halt direkt, okay, do kanns de der näischt erwaarden. Oder jo, wéi gesot, een deen Indie-Spiller halt léiwer spillt, dee freet sech vläicht driwwer. Also wéi gesot, d'Leit déi do géint Nintendo fachen an se kritiséieren, verstinn ech éierlech gesot net. Ech gesi grad du bass beim Haus erëm zréck. Has du uewe ganz uewen e Croc waars dee sichen? Jo dee mengen ech wor ech sichen. Ech kann enk eropklammen, mee ech hunn deen nach an Erënnerung wéi wann ech dee siche wor. Do ass eben de Punkt, ech spillen d'Spill op mengem Haaptaccount elo momentan mat. Ech hu lo net frësch ugefong wéi den Erik dat gemeet huet. Jo, dat heescht heiansdo waarden ech bësse bis heen dann déi Storyen duerch huet. Ech mengen du hues elo d'Feier, dat blo Feier mol Jo genau, ech krut elo grad de Fotterbrad. Jo, de Croc ass sëtzt hei uewen um Wächter. Ok, dann hues de deen och schon. Soss ass et eben de Punkt, ech hunn d'Spill elo zwee Joer net méi ugepaakt. Ech mengen do ass et ähnlech sou Ja. mam SEO wéi Ja. gespillt hues. An ech hat mech eben elo hei preparéiert am Sënn vun ech hunn d'Streamen déi zwee déi s bis elo gemeet hues nogekuckt. Mhm. A währenddeems jo och e puer nei Saachen da mat entdeckt, matgekuckt an dat ass d'Zil vun deem ganzen hei, fir chilleg matzespillen. Mir kucken vläit elo an Zukunft och dat ech méi oft bäi der da si fir dech och mat moralesch ze ënnerstëtzen, well déi aner zwee Videoe waars de eleng an dat zitt dech awer e bëssen erof, wéi soll ech soen, wann s de permanent hei eleng hocks an iwwer gewëssen Themen vläit awer ee Gespréichspartner etc hues, géif ech mol behaapten. Yes. Well, wéi soll ech soen, duerch den hei Let's Play, wa mer elo 3 Joer näischt maachen, dann hu mer de Problem, da kënnt Breath of the Wild 2 a mir sëtzen hei nach Genau, dat ass genau dat. Dreck net gemeet. Sou, jo, also mir hunn de Fotobrett elo kennegeléiert. Dee wäerte mer och nach vill brauche fir d'Geschicht vun Hyrule ze erkennen. Do kënne mer nämlech elo esou verschidde Plazen bereesen an do kann de Link sech dann per Foto u Geschichte vun deemools erënneren. Has du déi all op dengem Haaptaccount deemools fonnt oder has du och e puer? Soe mer mol esou, a mengem däitsche Let's Play vun deemools hunn ech se net all fonnt. Ech hunn se awer spéider privat fir mech alleguer entdeckt. Wéi gesot, ech hu privat d'Spill och fäerdeg, net zu 100 Prozent, mee wat d'Story ugeet sinn ech duerch. Dat war deemools e bëssen, jo, schwiereg. Ech hat halt dat Let's Play um Start, iergendwann hunn ech dat net méi weider gemeet an wollt trotzdem awer privat nach kucke wéi sech dat Ganzt entwéckelt bei Breath of the Wild. An jo, wéi gesot, ass halt bësse blöd gelaft, war halt eng doof Zäit deemools. Ech mengen ech hat deemols awer all Part mat der niewendru gespillt, ech si mer net méi sécher ob. Ganz dach mä du has déi 4 Recken has de nach opgelueden ne? Déi 4 Recken hat ech rop, jo jo déi sinn duerch, genau. Ech war am Fong. D'Zelda ëmmer vergiess um Schlass. Genau, ech war am Fong am Gaang déi ganz Sidequest an esou ze man an jo dat mam Schlass wär halt ganz zum Schluss komm. Ech hu lo op deem Account alleguer d'Schräiner. Dann jo d'Final Schlass halt gemeet, mee ech hun och nach net all Croc an och nach net all Sidequest färdeg. Ech mengen et gi jo iwwer 900 Crocs, datt een déi alleguer fënnt ass scho bëssen. Jo dat ass relativ iwwerdriwwen, ech meng bei 400 kritt ee schonn de Präis fir all Sammele vu Crocs an déi reschtlech 500 sinn halt einfach nëmmen nach jo Gimmick. Mee et ass relativ vill. A se kënnen halt iwwerall sinn, dat ass dat Coolt. Sou entdeckt een halt och déi Welt. Sou, mir si lo zréck a Kakariko. Du hues mech virdrun opgekläert, dass ee mat deem Juwel, wat een beim Impa huet, mat deem kann een nach villes man. Also mir kënnen déi Challenge man, mee dofir musse mer halt puer Aufgaben am Duerf léisen. Mir musse lo zréck goen, well d'Impa eis anscheinend e bëssen eppes kann erzielen. Dank dem Futterbrett. Ich habe gehört, Pura hat dich für ihre Arbeit eingespannt, aber du scheinst es ja gut überstanden zu haben. Voilà, Zeldas Vermächtnis ass gepackt. Zeig mal her. Dieses Foto hat ohne Zweifel Zelda vor 100 Jahren aufgenommen. Jo, genau, dat si sou verschidden Landschaften, déi mer kënnen entdecken am Hyrule. An jo, wa mer dohi kommen, kann sech de Link halt e bëssen un d'Vergaangenheet erënneren, vue que dass hie jo alles vergiess huet no deem honnertjärege Schlof. Wenn du die Orte auf diesem Foto aufsuchst, kannst du vielleicht dein Gedächtnis wieder zurückgewinnen. Wenn du einen der Orte von den Fotos finden solltest, komm noch einmal zu mir. Ich habe etwas, das ich dir dann geben möchte. Okay, äh, wéi gesot, ech weess zwar elo och net méi, wat et genau wor. Dat hunn ech effektiv och vergiess, wat ee beim Impa krut, wann een all Foto fonnt huet. Bon, also du sees mir kënnen déi Challenges all man, da géif ech virschloen, mir man dat elo mol. Äh, Also, du muss 3 örtlech Aufgaben als éischt gemaach hunn. Ech kucken och grad, ob ech déi iwwerhaapt hunn. Also déi 10 Hénger, déi hu mer jo. Ech mengen, déi has de nach gemeet. An dann war jo nach eppes beim Kleederbuttek, oder? Tanzende Lichter hunn ech hei nach. Ech kucken, ob ech déi iwwerhaapt selwer gemeet hunn. Tanzende Lichter. Hm, nee, hei schéngt näischt ze sinn. Oder am Buch steet eppes. Ech kucke grad selwer bei mir no, ob ech Questen iwwerhaapt hunn. Haltet ihr auch alle eure Ohren offen für die neuesten Neuigkeiten? Hier ist, was ich heute für euch herausgefunden habe. Der Liebesteich. Ein legendärer Ort, an dem man angeblich den Partner fürs Le Ah ja, stimmt, dat war, dat kennen ech och nach. Es lohnt sich, ihn zu suchen, auch wenn es lebensgefährlich ist. Dat ass e Séi, deen a Form vun engem Häerz ass. Ech weess net, ob mir dee schonn op der Kaart hunn. Ech mengen net. Mee ech war do schonn an do waart, mengen ech, eng, eng Fra op een. Hunn ech awer och net méi genau am. An Erënnerung. Ja, op der Kaart hu mer en definitiv nach net. E fält wierklech op. Also wann een d'Map eemol gespillt huet, kennt een och Hyrule bëssen. An sou Punkte wéi de Libesteich an sou, ja, déi entdeckt een dann direkt zréck. Wat ass dann, mir hu lo dem Impa seng Optioun, déi fir Titane kënne mer man. Dat hu mer och wëlles haut unzefänken. Mee wann déi 3 Challenges hei am Duerf tatsächlech machbar sinn, denken ech, maache mer Kakariko fäerdeg. Also déi mat entwischen Hühner, déi misst de hunn. Déi hunn ech gemeet, jo. Ech muss bëssen eng Kéier d'Spill och kritiséieren, well fir eppes hei, ok, déi hunn ech och just elo mol fonnt, dat war jo 10 Hénger mengen ech zréckzefannen. Genau. Déi getanzte Lichter sinn ech awer elo iwwerfrot, wat dat scho méi war. Et schéngt, datt ech déi och net hunn. An déi lescht, déi se nennen, ass déi legendäre Feequelle. Ok, ech kucke mol, ob ech déi eenzel Aufgabe vläicht am Tagebuch stoen hunn, mä souwäit ech weess, mengen ech net. Ähm. Verborgene Kräfte, nee. Nee, ech hu vun deenen Betitelungen nach keen Challenge. Vläicht ass iergend am Duerf deen eppes doriwwer weess. Mir schéngen och déi zwee nach ze feelen. Just d'Hinger gemeet deemools. Probéiere elo erauszefannen. Ech hu jo eng Aart Léisungsbuch hei bëssen. Ah, se schéngen awer all am Duerf ze sinn. Okay. Do ass eben de Punkt, fir déi esou detailléiert. Da ginn ech mech mol an d'Bett leeën, well d'Leit sinn natierlech och owends um Schlofen an net op hire Positiounen. Um Dag ass et halt ganz anescht. En normaalt Bett geet duer. Bis morgens schlafen. Sou, an da kucke mer mol. Vläicht fanne mer jo deen een oder anere elo ënnerwee. Mee ech gleewe kaum, dass an de Butteker d'Leit sinn, oder? Nee, ech hunn och elo erausfonnt, de Kangis ass deen een. Ok, dee steet jo hei beim Floss. Wat seet deen da scho méi? Déi aner spawnt eréischt, wa mer d'Feenquell an entwichte Hühner fäerdeg sinn. Dat heescht, mir musse elo wierklech do eng Reiefolg. Ah, okay. Ich habe ein paar Nachforschungen angestellt und weiß jetzt ziemlich genau, wo die Fee, große, die Quelle der große Fee ist. Leider ist es sehr schwierig, zur Quelle zu gelangen, aber ich will sie so gern sehen. Ein Bild würde mir schon reichen. Okay, da, da gi mer eng Foto man. Mir ware jo och schonn do. Just bei mir huet elo net getriggert, da muss ech och moies. Ech weess net wat hie gesot huet, mee geet hie mir elo no oder ginn ech him no? Ech ginn him mol einfach no. Dat ass souguer en Hauptziel gesinn ech, awer ok dach dann hunn ech se och scho gemeet, jo. Bësse schwiereg, ech weess net wéi s du et fënns am Tagebuch ëmmer ze fannen wann s de eppes nosichs. Ja, ja, dat ass heiansdo e bësse komesch. Jo, haut hu mer e bësse méi rouege Part. Wéi gesot, ech denken déi nächst Kéier hu mer mol endlech e Bossfight géint ee vun den Titanen an dat gëtt natierlech mega gäil. Dat ass och e Punkt, du kanns am Fong aussiche ween s de wëlls, also keng. Jo, genau, ech kéint elo tatsächlech, d'Spill wëllt zwar dass een dann bei d'Zora geet, mee ech kann och theoretesch einfach an d'Wüste lafen oder wou och ëmmer déi aner sinn. Jo, okay, da gi mer mol eng Foto vun der Feenquelle man. Äh, weess just net, wat hie lo genau wëll gesinn. Einfach d'Feenquelle esou, denken ech, ass okay. Ah jo, tatsächlech, do gëtt se schonn ugewisen, ma tiptop. Ech mengen, du has d'lescht Kéier och schonn aktivéiert. Jo, genau, genau. Ass déi gemeet. Ech ka just och schonn déi aner Quest nennen, dat ass déi Tanz de Lichter, déi muss de no 22 Auer eréischt aktivéieren. Ah, okay. Do ass eben déi Fra, déi virum Rüstungsladen steet, déi muss de dann do uschwätzen, fir dat déi Quest och ugeet. Okay. Dat sinn awer och Saachen, ech, ech kann leider erklären, ech sëtze mat engem Lösungsbuch hei, wat ech mer deemools fir de Release kaf hat. Ah, okay, dat heescht du schaffs mat engem Buch, dat ass cool. Ech hunn déi zwee och hei, ech hunn zwee souguer hei leien. Mee. Ech hunn dat Piggyback lo hei. Ah, ech hunn. En anert do hues, mee dat. Ech hunn zwee offizieller. Ech weess lo net, ass dat do lo en. Steet emol drop, dat offizielle Buch. Ah, ok. Mee ass et sou en Hardcover oder sou e bësse méi wéi eng, wéi e Magazin? Méi wéi e Magazin. Ah, jo. Ech kann dat dir eng Kéier spéiderhin weisen. Dat hunn ech och hei leien. Mengen ech hat der souguer deemols meng matenee bestallt, sinn mer mol net méi Ka sécher. gutt sinn, jo. Ass eben de Punkt, du muss och am beschte bis no Mëttes schlofen, Mhm. fir dat dann virum Geschäft vun den, ass dat d'Rüstungsladen nennen se et, dat do geschitt. Et ass elo 21 Auer. Um 22 kënnt hatt réischt, oder? Respektiv si weisen och, du solls eragoen. Muss mer da kucken, wéi dat iwwerhaapt elo um 22 Auer dann triggert. Dat do si Saachen, ech froe mech, wéi hues de dat da fréier ëmmer gemeet, fir dat erauszefannen? Guer net matkrut, huelen ech éischt un, ouni den Internet an Compagnie. Ech mengen du hues jo och wéi Ocarina of Time oder sou Saachen hues du duerchgespillt als als Kand oder Majora's Mask, du hues Ja. jo awer och net alles selwer fonnt. Äh, dach, du has jo dat Bomberbuch do, mee jo, alles hues de net fonnt. Also do waren och Häerzdeeler, wou s de spéider op Spieletipps halt no misst kucken an sou. Oder ech weess nach, do war eng Quest fir dat stäerkste Schwäert am Spill ze kréien, dat hunn ech och missten op Spieletipps noliesen. Dat war deemools mam Goldstaub an sou, mat de Goronen an jo, dat huet een villäicht rausfonnt, wann ee wierklech Dag an Nuecht d'Spill gespillt huet, mee sou ass dat schonn e bësse schwiereg. Sou, mer hu gläich 10 Auer an d'Fra ass net do. Well ech hei stinn, oder? Du muss eragoen, si mer awer och net sécher. Ech stinn och grad och hei ze Ah, waarden. an de Buttek, ok. Ech kucken elo, ech ginn och mol eng Kéier eran, ob dann eppes geschitt. Guten Abend. Steet awer keen. Ech Vläit an der Richteg Deko wär och eng Optioun. Ech gi mol bei déi aner Shops kucken. Si geet zu hirem Haus Timbal, dat heescht mir sinn och komplett falsch hei, mä muss een och wëssen wou déi Fra wunnt. Ah ok. Rip. Dann ass et vläicht dat Haus hei uewen. Wie schléift hei? De Melo. Hm. Sichen och mat, vläit fanne mer se jo iergendswéis. Ah, waart mol, villäicht dat dohannen, déi al Fra, déi dobanne souz, déi huet virdrun eppes vu sou Lichter geschwat. Jo, tatsächlech. Dat ass dat Haus ganz lénks op Hateno. Okay. Dat lescht bei der Entrée, bei der Haaptentrée. Alles sagen nachts, alle sagen nachts wäre es so gefährlich draußen. Ich kann gar nicht mehr meine geliebten Glühwürmchen beachten, beobachten. Jeder Tag fühlt sich genau wie der davor an. Ich wünschte, die Glühwürmchen würden mich hier besuchen. Ah ja, okay. Muss man die da sammeln, oder? Voilà, du muss se fänken an misst och an der Nuecht elo just fannen. Ja, wie gutt dass se fortlafen. Äh, do beim Bam. Äh, lo hunn ech se verscheucht. Ech wollt am Fong A drécken an net X. Mee wann ee schläicht, dann despawnen se anscheinend net. Esou einfach ass dat net fir der 5 elo hei ze fänken. 5 Stéck brauche mer, okay. Mhm. Specials kanns de erëm eng Nuecht schlofen bis se owes spawnen, fäerten ech lo. Elo fänkt natierlech u mat reenen. Dat ass natierlech och genial. Ech weess net wéi bei dir ausgesäit, ech hu grad keng méi um Schierm. Nee, same. War dat just e Grapp? Muss een duerch d'Duerf ronderëm lafen fir se ze fannen. Bei mir reent et elo, ech weess net op déi spawnen wann et reent. Ok ech hat elo Chance, wanns de duerch d'Duerf gees, ass eng Plaz do sti se alleguerte ronderëm. Ah ok. Natierlech ass och kee Geschäft virdrun, mee wanns de e bëssen derduerch leefs da fënns du se. Wéi et elo mam Reen ausgesäit kann ech natierlech net soen, dat ass erëm eng aner Geschicht. Et ass net wéi an Animal Crossing vläit. Deelweis ganze Punkten erëm. Ech mengen ech lee mech éischter an d'Bett, dass d'Wieder besser gëtt. A da sprange mer op déi nächst Nuecht. Well déi schéinen tatsächlech am Reen net do ze sinn. Ah, hol mal. Nee, ech wëll keen Unterschied wëssen, ech wëll Luxusbett kafen. Ah, do hunn ech bis moies gedréckt. Déi Missklicks. Äh, wat häls du da vun der Kollektioun Super Mario 3D All Stars? Wéi ass dann do deng Meenung zou? Ech mengen, et ass net déi éischt Kéier, dat se esou e Bundle erausbréngen. Mhm. Bësse gespléckt natierlech, 35 Joer hues de iech si ze feieren. Op der aner Säit, fir ëmmer dat nämmlecht do erauszebréngen. Grad och mat Sunshine, do war jo ufanks ëmmer Diskussioun, dat och op der Switch alleguer Gamecube-Spiller als Port sollen iergsi méiglech sinn. Genau, als Virtual Console an sou, jo. Och eppes wat ni komm ass. Ech mengen, ech weess net, ob s dech kanns drun erënneren, mee ech hat dech och gefrot punkto Giveaway, ech si guer net sécher, ob dat iwwerhaapt giff rappen. Dann hu mer wierklech besser, mir kucken Hyrule Warriors. Also wann ech e Choix misst treffen, ech kafen éischtens déi zwee Spiller net, a wann ech ee misst huelen, et wär léiwer Hyrule Warriors wéi elo e Spill wat s de am Fong och am Original hei leien hues. Ok, dat heescht du keefs der 3D Collection net? Nee. Ok. Jo, also wat soll ech dozou soen? Ech si frou, datt dat Gerücht halt endlech Bestätegt ass, dass déi 3 Mario Spiller kommen, mee wéi se et gemeet hu fannen ech och net sou gutt. Also ech war méi gehypt am Ufank, mee dono wann een d'Specs sou kuckt, jo ech gesinn och kee Grond dran se ze kafen. Ech wäert se trotzdem kafen, well ech awer Mario Sunshine gären op der Switch giff spillen. Mäi Problem mam Spill ass deen, dass net vill gemat ginn ass. Du soos jo schonn, et koum schonn eng Kéier esou eng Versioun raus. Dat war deemools op der Super Nintendo, an zwar Super Mario All Stars. Dat hat déi 4 zu där Zäit 2D Mario als Bundle dran. Mee do ass extrem vill Aarbecht och ragefloss rëm. Si hu vill Sounds erneiert, Grafiken erneiert an och vill Bugs gefixt. Dat schéint an eiser 2020 er Versioun net de Fall ze sinn. Super Mario 64 leeft nämlech weiderhin am 4 zu 3 Format. Super Mario Sunshine gëtt am Breitbild zwar ënnerstëtzt, Huet mengen ech awer och kee Kontroller Support vum Gamecube Kontroller. Fannen ech lo net sou schlëmm. Et sinn zwar Leit do déi kritiséieren genau dat, mee dat ass mäi Gott fannen ech éierlech gesot lo net de Problem. De Problem ass méi wann d'Spill lo op de Marché kënnt an sou onfäerdeg ass wéi 2003. Dat giff mech e bësse stéieren, well Mario Sunshine ass halt extrem extrem verbuggt an extrem onfäerdeg. Ech mengen dat huet ee jo schonn am éischte Part vu mengem Let's Play gesinn. Ech mengen ech kommen do duerch déi Mauer. A sinn dann out of bounds ouni gréisser iergwelch jo Manöver ze man. Dat ass scho bësse schued, well dat Spill, ech wéi gesot, dat ass mäi Liblingsspill an ech hätt ganz gären eng Remastered Versioun dovun, wou een nach eng Kéier alles iwwerschafft huet an Feeleren ausgebessert hätt. Dat huet ee lo net gemeet. Ech hoffen, dass een trotzdem e bëssen eppes gemeet huet. A bei Mario Galaxy muss ech soen, dat Spill ass nach ëmmer zeitnah, also dat op der Switch ze bréngen, fannen ech ok. Dat stéiert mech lo net sou krass, well Galaxy war ganz gutt, hat keng, guer net vill Feeler, huet alles richteg gemat menger Meenung no, ass och en extrem laangt Spill, ech mengen et kann een dat ganz Spill och mam Luigi spéider nach spillen an wéi gesot Galaxy hunn ech kee Problem mat. 64 an Sunshine gesinn ech awer e bëssen, ja come on Nintendo, fir 60 Euro hätt ee bëssen Aarbecht kéinte rastiechen. Wéi gesot, ech kaf mer d'Versioun eleng wéinst dem Fakt, dass een Sunshine halt dann endlech portable spille kann. Dat heescht, sollt ech demnächst e Fliger huelen, hunn ech näischt dergéint Sunshine dann och derbäi ze hunn. Mee wéi gesot. Bon, da elo has du has jo d'Let's Play ugefong op dengem Channel op Jo. Emulator oder op. Jo, do ass halt de Problem. Et ass nämmlecht wéi bei Mario 64, Um Emulator an der Community, déi déi ganz Spiller halt modifizéieren, existéiere Romhacks, déi genau dat maachen, wat een am Fong vun enger Switch-Versioun erwaart, also eng HD-Optimiséierung, d'Frames definitiv an d'Lut schrauwen an och vill Bugs fixen. Ech meng bei Mario 64 gëtt et souguer eng Versioun, déi gespeedrunnt gëtt, déi sämtlech Bugs gefixt hunn, also och dee Back-Long-Jump do. De berühmten Trick fir déi Trapen ze skippen uewen. Deen ass an där Versioun och gefixt, déi nennt sech Shindo Versioun. An jo, wéi gesot, et existéiert um PC villes wat een hätt kéinten als Switch Port kéint bréngen, huet et elo net gemat an do gesinn ech och, jo definitiv um Computer spills de Mario Sunshine hautzedaags besser wéi op der Switch dann spéider. Wéi gesot, verschenkte Potenzial. Mario ass natierlech eng Mark, déi e bëssen um Declinen ass. Ech mengen, an de leschte Joer huet Animal Crossing bewisen, dass se definitiv méi beléift ass. An och The Legend of Zelda verkeeft sech definitiv besser wéi eppes, wou Mario drop steet. Trotzdem feiert een de Gebuertsdag zimlech staark, also et kritt ee jo quasi elo deemnächst alles vum Mario. Also ech mengen et gëtt kee Produit dobaussen am Cactus wat wou net de Mario drop ass deemnächst, wat scho zimlech cool ass. Kinderüberraschung. Jo, souguer eng Kinderüberraschung, also come on. Fannen ech cool. Fir mech, ech hu Mario am Fong ëmmer gär gehat. Kloer seng lescht Abenteuer hu mir perséinlech net gefall, also Odyssey kann ech Ech ginn net waarm mat deem Spill. An och déi ganz 2D-Marioen, déi deemnächst um Marché woren oder nach kommen, si sou bëssen net mäint. Mee Mario Kart huet nach ëmmer alles richteg gemat. D'Spin-offs allgemeng waren nach ëmmer staark. An jo, wéi gesot, et ass hiren, et ass souwisou hir Erfolgsrezept. Ech mengen, de Mario existéiert als hiren éischte Charakter. An ech denken, jo, et ass natierlech berechtegt, dass een déi eelste Mark och esou feiert. Wat ass iwwerhaapt mat dem gëllene Game and Watch? Wéi stees de dozou? Keefs de der deen? Deen huet bësse fir mech awer Sammlerwäert, plus ech hat bis elo net d'Méiglechkeet mer sou eppes iwwerhaapt virdrun ze kafen. Wéi gesot mat mat Mario 64, ech hunn een op der Wii U hat ech mer deemools et kaf, ech hunn d'Original hei mengt ech leien. Mer soe lo eng drëtte Kéier misst ech net hunn, och wann dat eng Collector's Edition soll si mat deenen 3 Spiller. Ech hu lo bëssen d'Këscht, ech hunn driwwer gelies, also net dat dat eng vergëllene Këscht wier oder sou, et ass einfach eng normal 3, dräimol e Logo drop geklaakt ginn ass mat deenen 3 Spiller, wat mech elo manner reizt. Mee dee Game and Watch do ass d'Loscht méi grouss, quitte dat een do muss och kucken, wat dat erëm präislech mat sech bréngt an och ob deen iwwerhaapt vill oft nach gëtt. Mhm. Ähm, jo, wéi gesot, wann ech de Game and Watch gesinn, wann en net ze deier ass, dann huelen ech mer en. Ech brauch en awer elo direkt net. Ähm, jo, wéi gesot, et sinn awer aner zimmlech cool Artikelen, déi op de Marché kommen, déi ech mer awer wäert ukucken. Äh, eng, eent ass souguer scho raus, an dat ass déi NES Lego Këscht do. Dat ass schonn zimmlech cool. Ech hu mer do e bësse Reviews ugekuckt an dat gesäit schonn zimmlech nice aus. Dat leen ech mer vläicht zou a stelle mer hei an d'Vitrinn. Jo, an da ginn et och Schong. Sollt, sollt ech déi fannen a menger Gréisst, kafe ech mer vläicht och. Sou, elo reent et natierlech erëm. Also, wéi gesot, ech probéieren déi Glühwürmecher ze fannen. Ass keng einfach Aufgab, well se si lo laang Zäit net méi gespawnt. Hues du se elo opgi oder wéi? Nee, nee, ech hu se elo ëmmer op d'Nuecht geskippt. Mee dat, se tauchen halt einfach net op. Ech mengen du muss enke mat dem schwätzen, well et huet och bei dat éischte Kéier elo bei mir gesot, ech misst oppassen, moies wären se fort dann oder sou. Ah, okay, da ginn ech mol enker dohinner. Triggeren. Jiddwerfalls, ech hunn elo de Punkt erreecht, dat se bei mir stinn a soen, beim Imper wär dee Ball geklaut ginn, deen s de d'lescht Kéier wollts hoffnungslos. Ah, ok. Dat heescht, du hues déi Gliwwelmecher elo all zesummen, oder? Ech hat fënnefmol Necro, ech hunn dräimol, fënnefmol A geklickt, da hat ech se. Ok. An jo, ech spoilere net ze vill, mee effektiv, den hellege Juwel ass bei mir net méi do. Ah, ok. Jo, ma wa bei mir d'Glühwürmcher géifen optauchen. Dat ass jo bal wéi an Animal Crossing. Ja, ja. Wann een se sicht, kommen se net. Do ass och de Punkt, Animal Crossing a Breath of the Wild Items kéinten se och mol eppes maachen. Wann een elo gesinn huet dat de Mario seng Items kritt. Oh jo, dat gëtt cool. Denken ech dat dat och eng Kéier, gouf et jo schonn um 3DS, ech war e bësse verwonnert dat se elo nach net dra waren. Jo, an och dat weist halt nees wéi staark Animal Crossing um Marché ass, dass een dem Mario säi Gebuertsdag souguer an Animal Crossing muss feieren. Dat ass schonn zimmlech cool. Wéi gesot, déi Mark ass extrem populär ginn. Am Ufank huet ee jo geduecht, ok, um westleche Marché huet dat näischt ze sichen. Huet dann dat éischt Spill op der Nintendo 64 nëmmen a Japan released. Ja, war e grousse Feeler, well spéitstens nom Gamecube war déi Mark implementéiert um westleche Marché an d'Leit wollten natierlech definitiv méi gesinn. Esou hu mer haut New Horizons, dat jo elo fir, keng Ahnung, d'ganz Joer vun Nintendo ausgesuergt huet. Also Nintendo brauch sech net méi vill Gedanken ze man. Si hunn hiren Ëmsaz gemeet an ech denken do kann een net driwwer meckeren. Kloer hunn se natierlech och e bësse Gléck gehat mat der Corona-Zäit an esou, mee come on, gutt gegambelt halt Nintendo. Nice gemeet. Nach Switchen derbäi verkaaft an Animal Crossing koum raus. Wann ee kuckt, Breath of the Wild huet elo am Fong net déi Zäit vill profitéiert, dat ass. Jo, genau, genau. Ech mengen Animal Crossing war och bei villen nach de Kafgrond, also si hu keng Switch kaf bis dass Animal Crossing ugekënnegt ginn ass an jo dat wëll schonn eppes heeschen. Lo ass natierlech d'Fro wéi geet et an Animal Crossing elo weider, well elo hu mer laang Zäit och erëm näischt méi vun Updates krut, obwuel en Fall Update schonn ugekënnegt ass, mee nach keng Details si raus. Do gesäit een och ëmmer mat dem Publizéieren, dat kann och einfach Video eraus, hei kuckt neien Update. Do huet ee scho bësse gemierkt, bei grad bei Animal Crossing, wéi dat an Zukunft wäert ausgesinn. Jo, jo, genau. Dat ass wierklech hefteg, sëtzt mëttes um Büro, kuckt eng Kéier vläit op Twitter oder op Facebook an hues du schon en Update-Video esou. Ja, genau den Zäit, déi Zäit déi se huelen fir dat ze verëffentlechen nervt mech e bësse, well ech sëtzen dann och um Büro an da kucken ech mol kuerz op mäin Handy an op eemol explodéiert halt den Discord an alles an ech si sou, ah nee, wat huet den Nintendo erëm gemeet? Also et kënnt ëmmer sou ëm déi 4 Auer oder sou, oder 3 Auer. Muss sech ëmgewinnen, mee ech sinn, et huet awer e gewëssen Style dat Ganzt sou. Ja, ja. A de Fakt, dass halt all Dag iergendeppes ka kommen, ass halt sou, du bass dauernd ugespaant, well du weess halt net, wat Nintendo deemnächst plangt. Ech si ganz éierlech, déi Dreiecken, déi hu mech midd gemaach mat der. der Zäit, dass jo ëmmer bass mat Hoffnung eran ja. an bass mat Ja, genau. Äh, Directs waren am Ufank mega cool, well se halt vill presentéiert hunn. Grad zu der Wii U-Zäit fannen ech Directs am beschte gewiescht. Ähm, jo, awer elo zu der Switch-Zäit ass et halt ëmmer e bësse méi lasch ginn, well d'Leit och alles overhyped hunn an dann hu se dat Gerücht héieren, dee Mario kënnt raus, hei, jo, an da kënnt halt déi Direct an jiddereen ass sou, oh jo, elo gëtt dat an dat Spill ugekënnegt, dat gëtt cool. Jo, schlussendlech ass näischt vun dem ganzen exciting Stuff komm an dat Geoverhypes do huet een och e bësse mitgemeet. Wéi gesot, a mengen Aen ass hir Entscheedung richteg, Directs, déi ëmmer méi onbeléift gi sinn, ofzeschafen an eppes Neies ze probéieren. Oder mol näischt Neies, ech mengen Nintendo huet nach ëmmer esou spontan iergendeppes gedroppt an si sinn grad um Wee do zréckzesteieren. Wéi gesot, déi meescht, och déi meescht Investoren kritiséieren et, d'Let's Player, déi halt sech quasi net méi drop virbereede kënnen oder nëmmen nach ganz enk Zäiträim hunn. Jo, ok, déi kräischen natierlech doriwwer, mä ech denken als Casual Spiller kriss de dat vläicht och net sou direkt mat. Mee wann s de dech fir e Spill interesséiers, denken ech, grad bei Nintendo informéiert ee sech oder et kënnt een quasi net derlaanscht. Also wa Strikers ugekënnegt gëtt, ech denken du kanns net méi duerch den Internet goen ouni iergendwéi iwwer Striker Charged eppes ze liesen. An jo, wéi gesot, menger Meenung no déi richteg Entscheedung. Anerer, jo, sinn do net sou begeeschtert. Ech fanne keng Glühwürmecher, also ech weess net, ob ech nach 20 mol hei soll ronderëm lafen, mee. Also bei mir huet alles geklappt, ech froe mech wat bei dir. Ech lafe lo bei déi Feenquell erop an de Bësch, vläicht fannen ech der do nach. Mä jo, si soen sech einfach, jo, nö, kommen net méi zréck. Ech froe mech awer, wann s du sees, datt du engem halb Haaptaccount alles fräigeschalt gehat mat de Schreiner, wéi s deen hei solls gemeet Nee, ech hunn. mengen deen hunn ech dann awer net. Da sinn ech bei 117 Schräiner oder sou hänke bliwwen. Ech froe mech, ob dat, wann een dat hei nokuckt, wéi en iwwerhaapt erausfonnt hunn op eegen Initiativ, dass dat ass bal onméiglech dat doten. Mir hunn elo zwee, dräi Mol gehat, dass de muss owes no 10 spillen. Jo, natierlech, den Timing ass natierlech, jo, et ass bal zoufälleg, dass een op eppes stéisst. Sou, ech gesinn do Glühwürmchen, oder? Nee, dat si keng. Dat ass nëmme vun der Fee. Egal, d'Feen huelen ech awer gäre mat. Ah, wann se mech géife loossen. Ech muss anscheinend vill méi roueg trëppelen. Dann hoffen ech, dass am Duerf eppes ass, well et reent natierlech schonn nees. An ech géif awer ganz gären déi Aufgab haut finishen. Äh, bis 18 Auer hu mer Zäit, also nach eng gutt Stënnchen. Ähm, war zwar elo direkt net sou geplangt, mee vue que dass et machbar ass an mer souwisou a Kakariko misste sinn. Ech hat eben nogekuckt an ech hunn jo gesi gehat, dass dat dat deemools net geklappt hat. Mir rennen dann demnächst Richtung Sora-Gebitt bei den Titan. Mee jo, et ass scho e bësse sad, dass keng Glühwürmecher méi optauchen. Also am Reen jo anscheinend guer net. Ich wünsche ein paar Glühwürmchen würden zu mir kommen. Ja, ech och. Déi tauchen am Reen net op, oder? Hallo? Bass de net open? Ech lo net, ech hat se ouni Reen fonnt. Ja, ok, ech mengen am Reen tauchen se guer net op. Muss jo kucken bei dir d'Spill grad och, ech mengen do ass insekteméisseg guer näischt do. Gëff emol nach e Bett an da schlofe mer enker bis d'Nuecht. Do mat denge 5 Häerzer packs fir dat do do fräizeschalten mat deem wat ech grad hei muss spillen. Oh Gott, ech hoffen et gëtt net ze aggro. Sou. Well dee muss géint e Yiga-Offizier elo kämpfen an deen huet et, ech weess net ob s de deen nach kanns drun erënneren, deen ass zimlech Deen ass hartnäckeg, jo. Dat sinn déi grouss, ne? Déi déck do mam laange Schwäert. Mat engem Messer, mat engem laange Schwäert fir eng Kéier dropknuppen an du Oh boy, oh boy. Hunn ech nach e Schild derbäi? Uff, och quasi näischt méi beim Schild. Mä bon, ech verstinn net wéi s du elo grad, dat dat do ass einfach en sou perfekt Beispill, well mir ouni Problemer déi 5 Glühwiermercher ze fannen an du verzweifels do grad dru 5 Stéck ze kréien. Ja, ja, also et ass näischt méi do. Et ass 10, gläich 10 Auer, also Zäit fir se ze spawnen, mee. Taucht näischt méi op. Vläicht hëlleft d'Duerf eemol ze verloossen, keng Ahnung. Ass et e bësse roueg, ech hu grad dee Kampf fuerchtbar Problemer ginn. Ok, da wäert ech mech wahrscheinlech e bësse mat Fernkampf beschäftegen bei deem. Bësse mat Pfeiler drop schéissen. Gëff mer mol e Bammemodul. Naja, Fer also Fernkampf ass bescht was du kannst maachen. Ech wann dech fir neck op dech schléit. Deng ech mein du hues 4 oder 5 Häerzen, si si fort. Ei, okay. Naja, do mierks de duerch den hei Let's Play huet ee Motivatioun fonnt fir esou Saachen awer sech dann och Froen ze stellen, déi s de am éischte Playthrough net gemeet hues. Ja, ja, genau. Ech weess net, ob d'Leit iwwerhaapt nokucken, mee ech mengen et sinn net vill TL Discord déi iwwerhaapt Breath of the Wild duerchgespillt hunn. Jo. Sou lech ke eraushéieren hunn, du hues den Cerberus an den Toshiko mengen ech hei an déi haten esou indirekt gesot, se hätten d'Spill mol net Ech héieren och leider vu ville Leit, dass se Breath of the Wild guer net gär hu well et sou vill anescht ass wéi normale Zelda. Dat kann ech och ni verstoen, well ech mengen Nintendo huet extra d'Formel verännert well se halt veraalt ass. Ween haut, also ween haut lo, keng Ahnung, gebuer gëtt an a 5 Joer Ocarina of Time spillt, dat Kand langweilt sech zu Doud an deem Spill. Dat ass einfach net méi zeitnah. Och Zelda muss do e Wandel man, soss ennt Zelda do wou Mario haut ennt. An keng Ahnung, ech verstinn do d'Leit net, dass se dann Breath of the Wild boykottéieren, obwuel Breath of the Wild elo direkt näischt falsch mécht, et passt sech nëmmen der Zäit un. Ech mengen dat ass d'nämmlecht wéi Fortnite, Fortnite ass rauskomm mat Battle Royale oder PUBG ass rauskomm mat Battle Royale an elo muss all Spill e Battle Royale Modus hunn. Esou ass et deemools mat Breath of the Wild gewiescht, all Spill huet eng Open World missten hunn, a sou krut och Zelda seng Open World. Ech meng wann een Zero Horizon, nee Horizon Zero Dawn kuckt, dat ass eent zu eent Breath of the Wild just fir d'Playstation. A Breath of the Wild mécht nach villes nach e bësse besser wéi Horizon. Also dat ass ëmmer esou komesch, dass d'Leit dann, jo, leider dem Spill keng Chance ginn. World, mee du hues einfach méi Méiglechkeeten, fannen ech. Jo, jo, en plus, en plus déi Physics Engine, déi hei dra stécht, ass jo awer méi interessant, wéi wann een nëmme ka mat sengem Schwäert no no vir schloen an no riets an soss quasi net méi mat der Welt interagéiere kann. Wéi gesot, natierlech sinn ech nach ëmmer Fan vu Majora's Mask, also dat bleift och warscheinlech mäin all time favorite, mee trotzdem, ech passe mech awer och der Zäit un an akzeptéiere wann Nintendo seet, jo mir probéieren mol eppes Neies bei Zelda. Ech wär mol frou wann ee bei Mario e bësse méi rauskënnt an e bëssen sech eppes traut, wéi ëmmer op déi al Formel zeréckzesprangen. Wéi gesot. Haten se mat mat Odyssey e bësse probéiert, mee och do. Jo, mee Odyssey huet de Problem, et ass halt einfach erëm ze vill. Et huet een erëm missen ze vill maachen, anstatt sech op eppes ze konzentréieren. Si wollten halt einfach erëm alles hunn, fir jiddereen glécklech ze man, mee et ass eng basic Iddi wéi bei Sunshine, einfach mat enger Waassersprëtz oder bei Galaxy halt, jo. Einfach am Universum, dat natierlech, et ass schwéier. Ech, ech mengen, ech kritiséieren natierlech elo net d'Leit fir hir Kreativitéit, well natierlech ass an Odyssey och vill ragefloss, vill Gedankegäng an esou. Den Endproduit ass halt net dat, wat mir zouseet. Ech hätt mir en einfachen, eppes méi Einfaches mer erhofft, wou een net misst beweisen, wat een alles ka man. A dat mécht menger Meenung no Zelda halt richteg. Bei Breath of the Wild, et ass wierklech wéineg an deem Spill wat ech muss bemängelen. Also, keng Ahnung, ech wéisst och lo direkt kee Punkt dee mech géif bei Breath of the Wild lo nerven, wou ech géif soen, okay, dat ka jo net wouer sinn. Natierlech huet et och seng Bugs an esou, mee dat huet all Spill. Gëtt och regelméisseg nogepatcht. Dat konnt een halt zu Zäite vu Sunshine nach net man. Jo. Äh, jo, also, okay. Ech mengen, déi, déi Leuchtkifferen, déi trolle mech wierklech elo e bëssen. Well, äh, do taucht. Ech rennen hei nëmmen nach zwou Stonnen am Krees a waarden, dass déi Glühwürmcher optauchen. Ech denke mir investéieren eis Zäit elo e bëssen an eppes méi Gescheites. Jo, Zäitopwand, du kriss wierklech, net fir vill ze spoileren, mee deen dee Schrein ass eben einfach Kaschtbelounung fäerdeg. Jo, dat ass den typeschen, ja. Deen s du muss, huet du schonn eng Belounung natierlech dra, mee bon, da muss de wierklech kucken offline op déi se ze fannen an eng Kéier dann nächsten Part dann och ze weisen, mee ech huelen un du gees elo Richtung. Jo, mir gi lo Richtung Sora-Gebitt. Ranelle, genau. Ah jo, wéi gesot, wa Leit, déi dat heiten nokucken, eng aner Meenung hunn, dann schreift se roueg an d'Kommentarer, gell? Et interesséiert mech natierlech ëmmer, wéi d'Leit iwwer déi eenzel Themen nodenken, well natierlech ass meng Meenung natierlech och aus der Sicht vun engem YouTuber an aus der Sicht vun engem, dee vill News opgräift. awer och e bëssen als Casual, ne, souzesoen. Mee muss een natierlech och ëmmer am Hannerkapp behalen, dass d'Casuals déi dominant Grupp sinn. A doduerch gëtt natierlech och villes ëmmer u Casuals ugepasst an net un déi, déi eigentlech déi eng Mark dohinner bruecht hu wou se haut steet, gell. Dat léisst sech natierlech net vermeiden. Ech mengen Nintendo oder wien och ëmmer, et sinn ëmmer nach Firmen, déi zum Schluss vum Joer hire Budget mussen hunn an natierlech och ëmmer méi wëllen hunn. An ech denken, wann ech eng Spillfirma hätt an ech giff gesinn, hei beim Casual Marché kenns de Leit opgräifen, natierlech fokusséieren ech mech dann natierlech op déi. Dat muss een natierlech och am Hannerkapp ëmmer behalen, wann ee sou e bësse seng Meenung zu de Spiller äussert. An natierlech si vill Spiller hautdesdaags doduerch och vill méi einfach wéi fréier. Mee bon, Gaming allgemeng huet halt zwee, kann an zwee Richtunge goen. Dat hänkt halt wierklech staark vun der Community of, ob mer dat akzeptéieren, wat EA säit Jore probéiert duerchzesetzen, oder ob mer soen, hei nee, Mir bleiwe bei de Videospiller vun den achtzeger an nonzeger Joren. Dat ass eng interessant Diskussioun, déi een eng Kéier féiere kann, iwwer DLC-Politik an iwwer Content, deen zréckgezu gëtt oder zréckgehale gëtt. An iergendwéi hunn ech an dësem Gebitt den Tuerm nach net. Ech denken, da lafe mer mol bei den Tuerm. Sou kréie mer nach e bëssen den Stream e bësse gefëllt mat Content. Also et deet mer wierklech leed, wéi gesot, ech hu geduecht dat mat den Glühwürmecher wär easy gemeet, mee absolut net. Wéi soll ech soen, ech hunn jo déi Problemer gepackt, bei dir war eben Troll oder Ja. Bilder an deen livestreamt huet dann och Problem. Weess de, Genau, dass genau, et ass ëmmer dat nämmlecht. du gees elo Richtung Ranelturm, wann ech richteg Äh, jo, bah, ass et de Ranelturm? Ech weess et net. Ech si mol beim Vulkan. Ech hunn d'Kaart jo alles opgeschwat, bis d'Uertschaft heescht Ranel an Zoraduerf. Ech rennen elo mol bei en Tuerm. Ech gesinn zwar mengen ech och den Donnerhorn, oder wéi heescht dat, ne? Jo dach, dat missten déi zwee Bierger do sinn. A wann mer op eiser Rees Glühwürmecher gesinn, fänken ech déi halt an. An iergendwann, wa mer se hunn, kënne mer eis jo dohinner porten. Dat ass jo keen Dat schneit Thema. elo de Park, dat mer nach Richtung Ranel an vläit Richtung, wéi soll ech soen, den éischte Recken eis Genau. Kënnt. Vläit kriss nach deen oder anere Schrein ënnerwee elo gemeet. Ech mengen, dat ass jo ugekënnegt, du wéils awer déi, ech weess net wéi vill Schreine, 116 Schreine sinn et. 120. 120, Ja. okay, ech kréien nach 116 am Buch, stinn hei am Buch. Et sinn nach 4 DLC-Schreins derbäi komm, ne? Da sinn der, déi waren net am Buch mat dran, déi deemools erauskomm sinn, ja. Also wéi d'Spill erauskomm ass, waren et 116, si mer elo op 120. Du has ugekënnegt, du wéilts se och all, all maachen. Jo, jo, also wéi gesot, d'Crocs wäert ech safe net all maan on stream, mee d'Schräiner fannen ech awer gehéiert zu den 100 Prozent derzou an déi enker all gewisen ze hunn on stream. Denken ech ass awer misst een maan. Jo wéi deen hei Schrein deen ech der erwähnt hunn, deen häss de aneschters jo mol guer net fonnt, do kënnen d'Leit zielen wat se wëllen. Jo jo dat ass schon zimlech speziell dass ee muss um 10 Auer genau op enger bestëmmter Plaz sinn. Ech denke bis nächst Kéier wäers de probéieren déi 5 Glühwürmercher do ze fannen an da weis de am Ufank et eng Kéier just fix an dann geet d'Rees erëm virun, ech weess net wéis de soss mëss. Jo genau genau wéi gesot mir fänken op eiser Rees déi 4 Glühwürmercher do an dann reese mer enker zréck bei Timba an dann beende mer déi Quest. Sou mir kréien elo e Problem mat engem klenge Boss, ech huele mer do nach puer gutt Waffe mat well mir hunn och net méi esou vill am Arsenal. Klengste Boss deen ee kann huelen, hunn ech echt d'Gefill. Jo. Sou, do gëtt et nämlech en Trick. Ech weess net, ob ech deen on Stream scho gewisen hunn. Mee et kann een op seng Hand krauchen an dann, jo, gäit en dech quasi drop. An mir sinn erwëscht ginn. Jo, de Mëtten misse schmunzelen. Ech hat och esou eng Zeen, déi has de net am Let's Play, mee wann déi Steng op engem ufänke sech ze beweegen an du stees iwwert engem Boss, ass scho bëssen hefteg. Gesi lo en Hinox muss de grad. Jo, ech treffen e soss net. Dat ass e bëssen kontraproduktiv. Ech sollt eigentlech säin Aen treffen, mä. Du treffs alles mit da nicht. Ja. Gëff mer mol normal Pfeiler, ech hu guer keng normaler, okay. Firwat treffen ech deen dann net? Ne, ech treffen en. Ah, waart mol, ech kann en uviséieren. Vläicht trefft en dann d'An. Yes! War e bësse schued. Äh, wat huele mer als Waff? Ech muss natierlech oppassen, ech hunn natierlech keng Rüstung an nëmme wéineg Waffen. Lo ass mäi Bou och fort, dat ass natierlech och kontraproduktiv. Nee, nee, absolut net. Dofir brauche mer jo onbedéngt nach Crocs. Äh, ja, lo hunn ech keng Pfeiler méi. Äispfeiler, ja, okay. Mee ech. Ech verstinn dat net. Firwat treffen ech deen da lo einfach net? Schued dass du dech ganz heil mat him gelaf hues, wéi dir Ja, ah lo hunn ech mol erëm eng Kéier getraff. Ech froe mech grad ob do wierklech am Ufank ass dat wéi direkt zur Trapp natierlech gëss elo krass Belounungen hänkt u Soldaten Zweihänder wann ech et richteg gesinn hunn. Ech wollt am Fong einfach huelen ouni ze kämpfen, mä hie léisst mech jo anscheinend net. Anscheinend interesséiert jo et interesséiert mech hien interesséiert sech net fir mech. Cool. Hallo? Mengen e wäert och elo erëm Hallo oder wat? Du ass mensch ze wäit mat dem Getrëppels. Okay. Do hat ech de Moien och eng Zeen, ech si mat engem mol vum Plateau, där wou s de ufänks, bis beim Kakariko esou mat engem Géigner gelaf am Hannergrond. Dee wollt einfach net ophalen, mer nozelafen. Ech mengen, herno wosst e guer net méi, wat e mécht. Ech fäert de ganz, datt deen do sech elo, ah nee, okay, en huet Chance gehat. Jo. Oh, elo wëll en, oh, elo wëll e mech mam Bamstamm schloen. Ah, de Bam muss dru gleewen. Oh jo. Ech hu keng Feil an der Mensch. Oh shit. Dat huet wéi gedo. Äh, mat wat heele mer eis? Mat Shrooms hu mer gekacht? Ech mengen net. Ah dach, e Steak hu mer. Gerösteten Apel. Ja. Oh wow, dat mam Bamstamm ass fies. Oh, grad gesinn. Oh, mat de Bommen, dat ass effektiv anscheinend. Mee ech treffen trotzdem d'A net. Dat ass e bëssen sad. Déi Bündel huele mer och mat, déi brauche mer och nach fir eist Haus. Nein, du 30 30 Stéck brauche mer da. Schöne Sura Großschwert, okay. Oh, wäsch. Hm. Äh, ja, ech weess och net, firwat dat mat de Pfeiler net wëll funktionéieren. Fro déi ech mer grad stelle, bass de deemools och schonn an deem Spillstonnentempo direkt Richtung Mell gaangen oder bass de méi och op Schrein suche gaangen an hues doduerch méi Häerzer? Also deemools hunn ech mech, also ech sinn dohinner gaang wou d'Story mech higeleet huet. Erkunden hunn ech réischt méi spéit gemeet. Dat heescht och Schreiner hues de vill méi spéit réischt Jo, déi meescht Schreiner, jo. Wéi gesäit elo a mengem Waffenarsenal aus? Ech hunn nach zwee Pfeiler. Ech géif jo gär einfach seng Waffen huelen a verschwannen, mee en ass virdrun einfach erwächt. Plus elo ass de Punkt elo huet e sech emol opgeet dass de. Jo, ech kämpfe elo net géint en, ech kucken un seng Waffen ze kommen an da sinn ech ab. Wann s de dann een Troll hues deen déi ganz Zäit op dech schéisst, do gëtt erëm witzeg dat do. Dat ass mengen ech am leschte Part wou s de am Waasser Kuck, ech weess net, hu si de Charakter iergendwéi méi schwéier gemaat oder funktionéiert iergendwéi net méi? Hm. Bon, dann gi mer emol einfach weiter. War et dass de an der Nuecht et méi besser hikrut hues? Net dass ech wéisst. Ka sinn. Hey Sora. Ich bin ein Hylianer. Ja. Wéi gesot, mir musse bei d'Zoras. Déi hunn nämlech iergend e komesche Problem. Da kucke mer eis da mol un. Ah jo, dat, dee Boss hat ech och am Ufank meng Problemer. Mol kucke wéi dat dës Kéier ass, elo wou ech e bësse weess wéi d'Titans funktionéieren. Mee dat ganzt Dénge kann een halt op verschidden Aart a Weisen léisen. Oh, gi wech du. So, deen ass scho mol down. Ech kucke just kuerz eppes. Äh. Nee, okay. Oh, Schrein ass an der Géigend. Muss ich och oppassen. Grad bei all Boss. Tierm ginn net ugewissen. Nee, Tierm net. Nëmmen de Schrein. Mee hei ass en Tuerm an der Géigend, ne? Misst gläich do sinn. Ech kucken awer an dem ganze Gebitt hunn ech nach kee Schrein fonnt. Den Tuerm ass mol do uewen. Ah! Soll et dann den Tuerm awer sinn? Okay. Si mer jo elo gläich. Nachgekuckt, grad am Buch op der Kaart, also deen nächste Schrein deen an der Géigend do ass, deen ass awer hefteg fort, sou dat ech bëssen mengen dat se awer vläit d'Tierm agebaut hunn deemools, well et ass jo och deen nämmlechte Prozess, du muss de Schickerstein do drop leeë fir ze aktivéieren. Brauch mol Kampf ze vermeiden, well ech keng Waffen hunn. Mee hei sinn se iwwerall. Dat gëtt spaasseg ouni Kampf do erop ze kommen. Ja. Ech gesinn awer nord nërdlech ass een vum Ranelto. Hunn ech deen och nach net gemaach. Dat do ass, ah dach, deen hu mer schonn nees. Vläit haut och nach. Ech weess net ob se nach an enger hallwer Stonn bis bei d'Zora duerf Tipp Äh, dat gëtt e bësse laang. Ja. Dat gëtt e bësse laang. Also wéi gesot, den Tuerm maache mer sécher nach. Ouni Kampf probéiert et natierlech elo hei. Ja, ja. Ah, do war eng Truh, déi huele mer mat. Ech hoffe elo, dass de Fiels hei net ze héich ass, well soss. Ah lo reent et, nee! An zu Ranelle reent et halt normalerweis net, mee duerch den Titan reent et halt ëmmer. Ah. Dat war et da mam Flüchten duerch. Dann lafe mer lo mol ah, bis ganz do uewen hin, op den Tuerm. Leeder kënne mer nämlech eropklammen. Komm Link. Mengen, pass op, uewen hues deng Iwwerraschung nach ëm. Sëtzt do och rëm een? Ech mengen, ech hunn se an Erënnerung gehat. Ok, dann passe mer mol op. Da war ech eng Kéier gutt erféiert. Och net schlecht, wéi s du d'Leeder déi aner Säit wëlls eroptrëppelen. Ah nee, jo, do sëtzt wierklech een. Mee mir spille jo net Hero Mode, oder? Déi si jo normalerweis schwaarzer, wierklech. Okay, wéi eng Waff hunn ech? Äh, huel déi. Wei dobäi, ech mengen du hues deemools méi Häerzer gehat a méi Fäegkeet wéi s de do eragaange bass an dengem däitsche Let's Play. Hm, jo, ka gutt sinn. Bon. Dee Sprong misste mer packen. So, an da muss mer iergendwéi op den Tuerm kommen. Do ass och rëm e Géigner. Oh nee, do ass den Äisgeescht. Oh Gott. Kuck, dass de Land gewënns, Link. Come on. De Ranelturm. Déi sinn eklech ëmmer, déi Geeschter oder och den Donner hunn ech schlecht an Erënnerung. Oh, Donner ass ganz schlëmm, jo, well s de deng Waffen halt och dauernd dropps. Dat ass ultra nerveg. Déi sinn zwar schéin, schéi Waffen dohinner souzesoen, mä. Am Ufank den Opwand, déi éischt Kämpf géint sou eppes sinn net grad schéi gewiescht. Nice. Soubal mer den Turbo hunn, kënne mer eis scho mol heihinner porten. Dat ass da schonn mol e gutt Stéck weider. Also fir net ze vill ze spoileren, beim ganze Ranelturm an deem ganzen Eck do gëtt et just ee Schrain an dat ass nërdlech wou s du elo bass. Dat ass da wahrscheinlech nërdlech. Ah jo, dee gesinn ech souguer. Dee misst de souguer gesinn. Dat ass souguer deen, deen ugepiipst gëtt. Dat ass net den Tuerm. Schengt et awer net ze wäit Distanz sinn. Ech huelen u wanns de deen erflitz bass de schon do Jo. ukomm. Jo, gesäit dono aus. Wann ech sou kucken, ech weess dat ech laang do gefréckelt hu fir iwwerhaapt bei d'Zora duerf ze kommen. Dat kriss de an dësem Part och mengen ech net. Nee, dat gëtt ze laang. Do sinn ze vill Zaldaten déi een halt dauernd uquatschen. Huet vläit haut bëssen aus dem Konzept bruecht duerch den Oblivion Mashup Troll, mee ech hunn et hikrut wéi gesot. Ech weess net wéi bei dir elo. D'Spill gemengt huet déi despawnen ze loossen, huet d'Switch gemengt du géifs Animal Crossing wahrscheinlech spillen. Da mierks de och wéi et war wanns de d'Kaart nach guer net gesinn hues an emol alles muss fräischalten. Jo. Wat mech nach ëmmer interesséiert sinn d'Fossiler, ob déi op der Kaart sinn oder net, well déi hunn ech och laang gesicht. Et si sou 3 Fossiler déi ee muss fannen an wann een se fonnt huet sinn se mol op der Kaart drop. Mee ech froe mech halt, waren se ëmmer do oder sinn se eréischt opgeploppt? Et ass ähnlech och mat den Nimm. Ween sech freet firwat e keng 100 Prozent bis elo huet, kuckt mol ob der all eenzel Uertschaft op der Kaart hutt, well dat zielt och zu den 100 Prozent. Dir musst all eenzel Uertschaft besicht hunn, esou dass op der Kaart déi Géigend och ernannt gëtt. Schwéier well verschidde Ecker einfach Pampa ass wou awer eppes optauche kann. Jo. Sou, ech gesinn zwee Schräiner. Bei ee Flamer, ah deen aneren markéieren ech mol. An do hannen ass dann nach en Tuerm zu, wéi heescht dat scho méi, iergendeppes mat A war et. Do muss mer direkt no de Soras sinn. Wéi huet dat scho méi geheescht? Dat Krichsgebitt do, wou deemools alles ugefaang huet. War iergendeppes, nee. Ah, ech weess et net méi. Bon, maache mer nach e Schräin. Akala, ne? Akala, genau. Super geilt Gebitt, also natierlech saugeféilerech, mee mega geilt Gebitt. Ech sinn déck gär zu Akala, ech feieren einfach déi Atmosphär déi do herrscht. Zimmlech cool. Do uewe riets kann ech mech nach un de Labyrinth erënneren, wat wierklech. Jo genau, genau. Oh eng Kraftprobe, okay. Do dra war och ee Schrein, meng ech, verstoppt. Wéi war dat scho méi? Jo, do an deene Labyrinther ass ëmmer e Schrein dran. Sou, wéi eng Waff huele mer? Ech denken, ech huele mol einfach d'Wächterschwert. Dat ass eng Kraftprobe, leicht misste mer hikréien, wann ech lo net komplett dabo sinn. Missten. Ech kucken no, a vläit gesi mer jo nach eppes. Ja, dat ass scho mol gutt schif gaang. Natierlech wëll ech paréieren. Oh, lo kënnt e mat sengem Beyblade. Jo, dat ass och gutt. Geet elo schon an de Lasermodus? Ja, tatsächlech. Ech de Lasermodus schon ëmmer campes du kenn ech. Ja, ech hunn dat och misse bësse léieren, wéi een dat genau mécht. Mécht elo? Rëm Lasermodus. Okay. Ah, elo kënnt säi richtege Laser, okay. Äh, jo, also wann e sech beweegt, kann en een eigentlech net treffen. 4 Lasere schéisst en of an ech ginn natierlech getraff. Okay, da mécht en d'Steng do futti. Jo. Natierlech ginn ech getraff, well de Link an de Steen rennt an do hänke bleift. Eieiei. Ëmmer déi Steng. Ëmmer déi Steng. Ah, egal, dat kréie mer awer hin. Ech hunn jo normalerweis meng Waffen zréck, genau. Ass net allze schwéier, mee ech muss dat mat dem Modularer erëm intus kréien. Ech drécken ëmmer déi falsch Tast. Sou, vum Fotoapparat wäiche mer mol of an huelen eist Stasis-Modul, genau. Muss dann eng Kéier Merci soen, dann dir hat ech och den Nintendo-T-Shirt am fonnt. Ah jo, okay. Dat war och sou Glanz, ech hunn deen ni selwer op dem ganze Plateau do fonnt gehat. Switch T-Shirt. An salut Yukin. Moin! Häerzlech wëllkomm am Stream. What? Okay, dat hat ech zwar och nach net, dass en einfach laanscht de Steen flitt. Och gutt. Wéi has du gesot, dat misst machbar sinn, dat heiten? Ja. Ah Gott, jetzt mal erëm Äppel. Demnächst muss man och kachen, dass mer mol erëm bësschen Food hunn. Ah, okay. Kee Pfeil méi. So. An do ass en down. Finde ich cool, dass, Breath of the, dass du Breath of the Wild spielst. Ah, ma merci. Jo, muss mer jo och iergendwann finishen. Ah, do. Ja, schmeiss mal dat fort. Blöde Bam. So, ech wëll déi Wächterschwert och nëmme fir d'Wächtere benotzen. Also bei all aner Géigner wëll ech aner äh, Waffen huelen. An der Ritterbogen. Okay, dat ass cool. Ähm, ech denke mir kënnen nach bei den nächste Schrein do reesen an den och man. So viel Zeit hu mer nach. Den du do gesinn has, an den ech awer net fannen. So. Ah, okay. Bah, wann du um Tuerm bass, misst du en erkennen. Den ass och rich, äh, also du kucks einfach Richtung Akkala Festung an zwëschen der Festung an dem Tuerm ass en. Do hunn ech der zwee ugewiss, ka sinn dat ech vläit schonn. Wéi oft kann een den Numm op Youtube änneren? Also souwäit ech weess ëmmer. Ech weess net op et do eng Restriktioun gouf. Wou ass den Tuerm? Wou ass, ah waart mol, an déi Richtung ass et elo. Okay, dat heescht, jo, giff et elo net reene kéint ech hei eropklammen. Ah, dat ass lo. Vläicht ass de Wee bis bei dee Schräin e bësse schwiereg. Ech gesinn den Tuerm. Ah, do ass den Tuerm, okay. Ma jo, am Fong wär dat keng domm. Äh, denke mer mol op d'Kaart. Uh, okay, deen ass awer relativ wäit fort. Deen ass souguer an Akala. Duerfir hunn ech mech grad gefrot, wou s du dee gesäis. Ah, deen, deen huet mer e bësse méi no ausgesinn. Has du scho mal BO. Ja, ja, ech hu Breath of the Wild schonn eng Kéier duerchgespillt. Mä dat ass och scho lo e bësse laang hier. Gutt, dann. Ähm oh lol, do ass grad eng Sternschnupp erofgeflunn. Bon, ok, ech denke mir lafe mol einfach duerch d'Zora-Gebitt. Mengen, wann s de déi siche gees, verbrenns de. Ja, déi läit dohannen am Vulkan, dat ass net sou schéin. Sou, mir musse lo an d'Zora-Duerf, dat ass dohannen hannert deene Fielsen. Ass natierlech net sou einfach, vue que dass et hei am Gebitt de Moment de ganz Zäit schifft. An doduerch ka mer halt quasi keng Felse klammen. Mee wann ech hei uewe landen, hu mer esou e klenge Shortcut. An mussen net onbedéngt an all Géigner eralafen. Da sinn natierlech och ganz gäre ganz vill Elektrogéigner. Extrem nerveg Gattung. An déi wëlle mer natierlech net begéinen. Ja, kuck, wann ech scho vum Däiwel schwätze, ech mengen do hannen ass souguer schonn en Elektro-Lizard oder sou. Ja, an mir sinn entdeckt ginn, ma tiptop. Ja, hei si schonn d'Elektrofeiler. Oh Gott, mir mussen hei fort, Link. Grad d'Fro stellen, ass wierklech och déi Croque am ganze Ranelgebitt, déi sinn hefteg ze fannen. Ja, ja. Ja, kuck, elo si mer schonn nees bal dout. Ech weess, dee Wee war keen einfachen. Zemools mat deem Donner has de keng richteg. Brauch ech och nach Feier. Muss mer hei eriwwer lafen? Wëldschwäin oder geféierleche Géigner? Ah, béides. Boah, gëff mer Äppel. Demnächst kache mer mol bëssen anstänneg an kucken och eng anstänneg Rüstung ze kréien. De Switch T-Shirt ass villäicht net déi bescht Wahl. Kéint scho awer mitmaachen fir déi erop ze levelen ganz Zäit, mee do läschs de awer genuch. Jo dat stëmmt. Bon ech dinn mol d'Reckenkleid elo mol un, ech mengen dat ass mol keng domm, dat ass ja, ah dat hu mer guer net, ah dat hu mer guer net, ok och gutt. Firwat hu mer dat net? Hä? Hunn ech dat nach misse siche goen? Hm. Okay, bon. Kréie mer vläicht nach, keng Ahnung. Also esou gutt hunn ech d'Spill net méi an Erënnerung, besonnesch den Ufank net, well jo nodeems een d'Story gemeet huet, huet een han esou vill Sidequests an et reest ee esou krass duerch d'Land op Uertschaften wou ee guer net hi muss während der ganzer Story. Denk einfach d'Spill ass schonn 3 Joer eraus. Jo, do vergësst ee schonn dat eent oder anert. Siehst dee Croc hei, deen ass mer net um Wee, dee kënnt mat. Nice. Ähm. De Croc fonnt, lo muss ech deen och. Dich, kanns du just eng Kéier eng Kaart opmaachen, fir datt ech kucke kann, Jo, was du kloer. has? Ech stinn nach ëmmer um Tuerm, ech hunn hei e schéint Liewe gehat, well de Rescht hat ech scho gemeet. Beim Farazwald. Okay. Da kucke mer do. Ass dat deen och? Ja dach, okay, den do hat ech och gemeet, wou s de elo stees. Dat ass nach gutt, datt d'Krog-Symboler drop bleiwen. Ja, okay, Schoss gehat. Sou, mir si gläich beim Duerf. Wann ech grad kucken, et war den eenzege Croc am ganzen Wee deen ech awer bal fonnt hunn. Du hues bei der Lafbrücke hues de nach een, ech mengen déi hues de elo schonn iwwersprong och. Jo, jo, also mir sinn e bëssen en anere Wee gaang, een deen e bëssen déi Pfade do skippt, well ja, un all Ecke Géigner. Hei och schon nees eng géigneresch Basis. Mee mir sinn op der korrekter Strooss. Musse leider d'Strooss hei huelen, well hei kanns de kaum kloteren. Ja. Ja, de Reen ass awer och net natierlech. Dee kennt nämlech vun eppes ganz bestëmmten. Oh Gott, an hei kommen d'Steng, okay. Jo, hei kënnt och nach eng nerveg Sidequest, wou een déi. Oh! Wat kënnt hei esou fette Steen? Ah jo, hei ass déi Plaz, déi ech haasse, Mann. Do kënnt een ni laanscht. Déi ass extrem geféierlech. Dës do ech nach zimlech séier gemeet, well ech hunn ganz schlecht Erënnerungen op dee ganze Wee do. Oh jo, jo. Oft game over gaang, wierklech permanent. Mhm, same. Well all Kéier has de mei en Géigner stoen. Hei wier ech schon nees bal an Stachele ragerannt. Oh Gott, an hei sinn se alleguer. Oh nee, gesäit dee mech? Ja, dee gesäit mech. Oh nee, lo ginn et Problemer. Oh, da laft, laf, laf. Déi Lizards kënnen natierlech och ultra schnell lafen, dat heescht, déi wäerten eis afänken. Kucke mer, dass mer schnell am Duerf sinn. Da kréie mer vläicht nach eng Cutscene an da si mer fäerdeg fir haut. Da hu mer awer dat hikrutt, wat mer wollten. Net ganz sou wäit wéi mer wollten, mä trotzdem. Lafbrücke. Äh. Ah, ja, das awer nach eng Kéier, Mann. Äh. Just fir der ze ween, du hues op der Insel hues de e Krog. Ah, op der. Okay, wann ech do awer elo erofsprangen. Dann kënns de mir op, dat ass deen anere Mistel. Okay, dann waart, da maache mer dat sou. Ech markéieren do, dass e Krog ass. Ah jo, ech gesinn déi Stengformatioun do. An da komme mer deen iergendwann eng Kéier sichen, wann d'Gebitt bësse méi roueg ass a mer vläicht déi eng oder aner Fäegkeet hunn. Dann hunn ech just nach een um Rotobierg uewen, mee dann ass alles wat ech hei elo kucken op menger Kaart net vill Crocs gemeet. Also do muss een eng Kéier nach laang sichen, wann een wierklech elo seet, ech wëll all Croc opspillen. Ech mengen, mer sinn eis eens, mir maachen et. Et ass alt just, dass de e bësse Crocs hues fir, et ass jo duerch d'Crocs kriss de all deng Plaze vun de Waffen a Co. Genau, kriss ëmmer méi Waffen. Méi Plaz. Jo, genau, méi grouss Täschen. Soubal mer eng Gebetsstatue fannen, erhéijen ech mäin Häerzemeent a plus. Oh Gott. Ee Moment, ech muss kuerz mech konzentréieren. Ach nee, net am Reen, net géint den Donnergéigner. Déi ginn natierlech méi staark doduerch, well de Waasser natierlech de Stroum leet. Dat heescht, d'Waffe sinn automatesch méi staark a méi geféierlech, vue dass se e bësse méi Radius anhuelen, wéi bei dréchenem Wieder. Oh, an. Doch hefteg gemeet mam Zwillingsbierg, deen ass dann verkosch gesot nö ech maan deen net. Jo jo et huet sech einfach iwwersprong. Mee do muss ech soen, ech mengen dat war vläit e Feeler, well du hues bal 4. Schräiner verpasst oder? Ech hunn de Moment anstänneg Internetproblemer. Ech war grad bei mir fort an de Stream hänkt och grad bei mir. Ja. Ja, keine Daten. Ech hoffen en kënnt zeréck. Misst gläich rëm do sinn. Okay, ech YouTube empfängt anscheinend nicht genügend Videodateien. Ah, come on, please. Ass de Stream erëm do oder net? Ah, dach, en ass awer erëm do. Okay. Du héiers mech och rëm, Ben? Ja, ja, du bass erëm voll a ganz. Okay. Äh, mir sinn um Duerf ukomm. Dat heescht, mir kënnen do elo nach de Schräin maachen, dass mer eis ëmmer heihinner teleportéiere kënnen. An, äh, jo. Dann hu mer de Wee awer gepackt. Mir hunn zwar e bësse geskippt, mä bon, dat erlaabt engem Breath of the Wild jo souwisou. An dat ass natierlech och de Virdeel, wann een d'Spill schonn eng Kéier gespillt huet, weess een natierlech sou bësse wat op een zoukënnt. Ech weess net, ob hei elo eng Cutscene triggert. Ne, anscheinend net. Réischt beim Kinnek do uewen. Dann denken ech, no dem Schräin maache mer dann déi nächst Kéier weiter. Da kréie mer definitiv den éischten Titan fäerdeg. Am nächste Part scho mengs de? Jo genau, lo ass jo net méi sou vill, mee lo gëtt et nach mega cool man. Besonnesch d'Virbereedung fir an den Titan fannen ech halt super a genial. An dat hei ass och e ganz coole Schräin, ech hunn dat Rätsel och ganz gär. Bass de am Neji Yoma elo oder? Ech weess net wou ech de Schräinnumm kann kucken, jo. Neji Yoma. Sou, wéi war dat scho méi? Also do muss eng Kugel ran. An dat huet iergendwéi huet ee misse mat Äis déi ganz Steng ëmleeden, mee ech weess net méi genau wéi dat wor. Koum een dach iergendwou do rop oder net? War et net dass de dee Moment de muss eropkréien wann en och bei der Plack do erop geet, nee? Äh. Ah, ech kann den, ah, ech kann hei eroplafen, jo okay, stëmmt. Geet däis hei futti? Nee. Aua. Ech muss iergendwéi op déi Plack do uewe kommen. A vun do aus kann ech dann déi Kugel do steieren. Sou war dat. Ah, vum Steen iwwerrannt. Erneut versuchen. Ech kann souguer hei eroplafen, jo, dat ass jo vill méi safe. En plus gëtt et eng Truh. Mat enger Sora-Lanze. An ech hu kee Plaz. Ja, dann gei eppes fort. Ah, dat do. Weg domat. Ech géif iech awer roden, wien niewebäi matspillt, gäit net all äer Holzwaffe fort. Déi ginn nach relativ wichteg bei engem ganz eeklege Boss. Mee dat dauert halt nach e bëssen. Huet mat Donner ze dinn. Et huet mat Donner ze dinn. Ech erënnere mech drun, och ee Moment wou ech d'Flemm krut fir mam Spill. Ah, et ass schrecklech, Mann. Ech weess net, ob dee Boss sou gewollt ass oder ob dee buggy ass, mee et ass en wierklech hässleche Boss. Sou, ähm, wéi maache mer dat elo am beschten? Also, de Steen muss natierlech safe do erof. Kann ech vun hei aus. Kriss de mat engem Magnéit iwwerhaapt of? Jo, mam Äis kréien ech en. Oh, a lo hänkt en do. Ah, dat ass awer och kee Problem. Theoretisch gesinn just 3 Schnattpunkter, also dat ass machbar dat dot. Just erëm och eng Bemierkung, wéi si Schreiner einfach op d'Ideen erëm do komme permanent, ass schonn hefteg. Do ass schonn nees falsch, jo. Ech muss hei ënnen den Äis iergendwou setzen, mee ech weess net méi wou. Ah do ënnen, jo, do kënnt en derduerch, oder? An den do Steen muss och fort. Äh. Ass am Fong am leschte Ball nach eng gutt Taktik fir erauszefannen wéi e leeft. Ja, ja. Do gëtt ëmmer da kriddeleg. Ech mengen, kann just 3 där Äisbléck. Nëmmen 3 man, jo. Sou, do ass se jo scho mol secured lo. Dat heescht, hei kënne mer e bëssen iwwerleeën. Misst hei driwwer sprangen, mee wéi mécht een dat? Andeems ech eriwwer rulle loossen? Oder do ënne laanscht? Ech war do wou den Aldi wor virdru mol nach em wäsch ze man dass de den een nach do hues Säit. Mhm. Vläicht mat engem Stasis-Modul e bësse pushen. Lo steet e schon net schlecht, mä packt en dee Sprong? Géif mech lo e bësse wonnere, mä muss ee bal probéieren. Okay. Ech weess net méi wéi een dat genau sollt man. Äh. Natierlech gëtt et wahrscheinlech puer Léisungen. Maa mol ee Block och dat en net erem erof do rutscht, dee soll schon do bleiwen ier ech se Ja? Ja. Okay. A wéi s de en elo op eropgehuewen hues, muss de eben och lues a lues en. Do iwwer d'Mauer huelen. Jo, do iwwer d'Mauer erëm bréngen, voilà. Okay. Dass en eben blockéiert an dat en um Waasser ënne sou prett läit, dass en erophiewe muss just nach. Du mierks da einfach wéi se mat Moduler einfach perfekt am Spill déi geier awer ëmmer fir sou Mini-Aufgaben. Ja. An geléist. Nice. Ech kucke lo just kuerz. D'Truh ass och derbäi, dat heescht mir hunn 100 Prozent geléist. Ma tiptop! Dann denken ech am nächste Part kucke mer eis dann d'Geschicht vun de Zora un, plus den éischten Titan. Ma dann hu mer jo awer méi hikrut wéi geduecht. Oder ja ja ech, ech hunn och keng méi gesinn säit äh, mer heihinner reesen. Ech mengen déi ginn et just op der Plaz do wierklech. Ja, déi sinn e bëssen trolleg drop. Kanns jo nach eng Kéier Schux zréckkucken an ob se do sinn, mee ech mengen dat iwwerrasch bei dengem Troll dee mer elo erëm haten huet kee Wäert. Ja ech gi mol eng Kéier kucken. Du hues jo elo mat deem Schrein einfach Eng easy part Méiglechkeet, genau. Ja, spawne mer mol dohannen. Äh, a Kakariko, dat wor, äh, Kakariko, dat ass hei. Jo, ech soe scho mol Merci un d'Leit, déi am Stream woren, déi sech d'ugekuckt hunn. Wéi gesot. Kënnt roueg an de Kommentarer déi Themen, déi mer ugeschwat hunn, mat diskutéieren. An deemnächst gesi mer eis da mat engem weitere Stream zréck zu Breath of the Wild oder zu Animal Crossing. Dat hänkt halt dovun of, wat Nintendo mat den Updates wëlles huet. Äh, ja, okay, et reent natierlech elo erëm. Ech gi mol enker schlofen. Jetzt muss du wirklich déi offline lo sichen, déi 5 an da weist Oh déi ganz Gott, Story. ja. Sou wäit si mer schon, mir mussen de Part ofbriechen, well 5 beknackte Glühwürmer schon net spawnen. Merci Spill. Game of the Year ass jo confirmed. Mhm. Sou, dann schlofe mer nach eng Kéier bis d'Nuecht. An dann hu mer jo vläicht e bësse Gléck. Ey, si sinn do. Si sinn do. Also ech hat wierklech eng Plaz, ech hat der 5 bäinee an ech hu 5 mol A gespammt. Problem war geléist. Eent. Zwee. Nee. Also du hues am Duerfkär selwer se och nach eng Kéier, ne? Ah, okay. Muss just bësse sichen, sou war et bei mir emol. Okay, ech muss och guer net sou no drun. Okay, do sinn se. Let's go. Schleichen. Ech hat de ganze Bossfight packs de momentan nach net. Ja, dat gëtt vläicht e bëssen eekleg. Sou, an lo ass d'Kugel verschwonnen, oder wéi? Ech kréie guer keen Absebild. Hä? Du muss nach eng Kéier bäi et ginn a mat em schwätzen. An jo, hatt seet der kloer wat s de maache muss. Ah, ech muss d'Glühwürmche raushuelen. Okay. Mhm. Op d'Hand, oder? Ja, hallo? Einfach dohinner leeën. Troll mech lo net, Spill. Okay. Alle Promis. Ey, 5 Rubiner. Ja, domat ass den Hotel erëm bezuelt. Sie leuchten so schön. Du bist schöner. Oh, Link. Okay. So, elo ass dat schéint Juwel fort. Kréien ech déi Noriicht lo beim Impa, oder? Du muss eng Kéier eraginn an du wäers och elo mierken, wann s de eragees, dat zwee Wächter do zimlech strange do stinn am Sënn, dass schon eng geschitt. Okay, gi mer mol kucken. Ah ja, oh Gott. Link, ich habe nur kurz weggesehen. Was soll ich machen? Was ist los? Das heilige Juwel. Es wurde gestohlen. Nein. Typesche Zelda, hu mer mir konnten et net klauen, dofir muss en aner dru maachen. Okay. Ech géif déi Challenge scho gär nach man, mee ech hätt, ech wär halt méi safe wann ech d'Reckenkleid och hätt. Krut een dat net vum Impa? De Problem ass och den dat de Géigner zitt dir einfach 7, 6 Häerzer deelweis do of direkt. Ah, déi ass guer net getraff ginn, oh Gott. Nee, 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 nee! Überspringen. Kréien ech d'Dreckenkleid net vun dir? Ech weess dat net méi. Ech weess net méi wéini dat Kleed koum. Vläicht nom éischten Titan oder sou. Hm. Menge schon, dat hat dat gëtt der näischt méi, dat nervt dech just nach. Okay. Ech mengen du hues awer elo hikrutt, dass de déi. Quest kriss elo gewis. Yes! Sis Troas, wou muss ech elo genau hin fir déi Quest? Du muss bis 10 waarden, dat dee Männchen do fortleeft. Okay. Hei aus dem Duerf, oder? Ah, den ass verkleet als... Ah, okay. Nee, nee, de Wächter leeft bäi en, also du wäers ah. do geschéckt. Okay. Ma dann kuerz schlofe goen. Ah, moie Roger. Géit dat méi haart, please? Moie Roger. Aus engem Grond, ass dat e Meme oder wéi? Ech weess et net, keng Ahnung. Sinn mer ze lues. Ah Steve ass och do. De ganze Squad ass do. Ok. Häerzlech wëllkomm. Mir sinn awer net méi sou laang live. Also mir maachen just nach déi Missioun a beim nächsten Doud ass halt de Stream eriwwer. Sou gläich. Ech hoffe jo mol dass dat net demnächst ass. Sou, een vun deenen zwee leeft lo gläich fort, oder wéi? Géint der 10 Auer, ja. Okay. Ah, fortlafen ass gutt gesot, en trëppelt fort. Probéier vläit em just ze folgen an net em virdrun ze lafen, ech mengen dat triggert erëm net déi ech Okay. sinn. Sou hunn ech et mol gemeet. Also ech muss och e bëssen undercover bleiwen. E bësse schonn, elo net no sprinten, mee no trëppele gemittlech, muss awer e bësse goen. Okay. Voilà, elo no 10 mierks de dat en trëppelt. Salut déi alleguer elo an de Stream geplatzt sinn, also dir kommt gefillt zwou Stonnen ze spéit. De Sold ass scho längst geschitt. De Sold ass scho geschitt. Ech kréien eng Nacht des Blutmondes och. Déi has du am ganze Stream net. Äh, Nenker, wat hunn ech? Nacht des Blutmondes. Ah nee, de Blutmond hat ech guer net, obwuel ech souvill schlofe war. Déck witzeg. Ok, lo kann ech him awer no. Ja ok, dee ka jo kaum op mech rose si wann ech him followen, oder? Nee, nee, du wäers gläich mierken, wat geschitt. Ah nee, dee verwandelt sech lo, oder? Bitte net. Oh Gott, do steet jo nach een. Ja, et gëtt geschriwwen, dem Pingu seng Schold, Kappa, jo, am Fong ass et dem Pingu seng Schold, dat mir dat hei spillen. Ass dem Pingu seng Schold, dass mer si eréischt sou spéit sinn, oder wéi? Pingu huet ze vill geschlof. Hal op Kontroller, Mann! Mäin Kontroller entscheet sech grad einfach ze trëppelen. Ech hat am leschte Part bei der gesinn, ech hunn ee Problem mat de Joy-Cons. Ah, okay, ja. Permanent an Animal Crossing hunn ech gemierkt, dat ech ëmmer virun trëppelen, sou ganz lues, slow motion. Bon, d'Controlleren hunn jo och schonn 3 Joer um Bockel, ech mengen, heiansdo si se och awer erofgetrollt. Du hues och mat oft hin an hier geholl, mengen ech, an der Zäit, wou mer éierlech sinn. Jo, et si vill gereest. Ah, okay, leeft. Leeft bei de Sockel, okay. Alter, lo muss mer dee Kampf awer packen, ne? Dee ganzen Opwand do. Säit Pax bezuelen ech de ganze BK-Menü, dat soen ech der elo schon. Oh, lo sinn ech motivéiert. Oh, mee mäi Controller wëll an d'Waasser sprangen, Mann! Hal op! Ich weiß, dass du hier bist. Komm raus. Hun ech eppes falsch gemat? Ah nee, oh Gott. Okay, also den weiße Mann do ass frëndlech wéi et schéint. Iwwer déi léiere mer och nach vill kenne während dem Let's Play an ass mega interessant wat aus deene ginn ass a firwat déi dee Konflikt hei dee Konflikt hei herrscht. Oh ok, a lo kréie mer schonn direkt schéi Problemer. Gi fort, gi fort Link, gi fort. Hie kann jo esou Wandstécher man, genau genau, fuck. Modul, Modul. Oh Gott, ech wëll BK Menü. Nee, dee kann een net. Ah nee, ech hunn net Plus Modul. Ah. Pfeil? Nee, natierlech net. Gutt virbereet. Okay. Pfeiler, easy. Hunn ech iech eng Waff, déi bësse méi laang ass? Nee, d'Sora-Lanz ass dat längst, wat ech hunn. De verléiert och iwwerhaapt kee Liewen. Okay, cool. Dat wor de BK-Menü. Yep. Du muss an de Knéi schéissen. Ja, wow, da gëff mer Pfeiler, Mann. Ah, kuck mol, wou mer spawnen. Keng einfach Missioun. Krass. Ja, mee mir brauche Rüstung. Pfeiler hues, da geet et. Ja, wann s de Pfeiler hues. Mee déi hu mir schonn schéin opgebraucht. Kann ech lo ëmmer erëm dohinner rennen? Ech hoffen et fir dech. Du gëss mer och nëmmen Diamanten. Géif mech wonneren wa Leit dat do ouni Internetrecherche iwwerhaapt erausfonnt hätten mat deem doten. Interessant Sidequest. Es gouf als am Let's Play am Channel net géif fäerdeg gi fir déi do Zeen huet scho gelount. Dass du hei e BK-Menü net kriss. Oder elo dee Biki-Menü hunn, Mann. Ech mengen, mir maachen elo nach 6 Stonnen an ass de BK zou. Ach, nee, mir sinn elo duerch. Wéi gesot, dann probéiere mer dat eng aner Kéier, wa mer vläicht e bësse méi Fäegkeeten hunn. Kuck just, ob s lo, ob e spawnt oder net. Nee, e spawnt net, e spawnt net. Du muss all Kéiers mat de Menschen bis dohinner lafen. Yes. Mee du hues elo den Schrein mol an enge Quest, an dat ass dat, wat s de konns erreechen. Ja, genau. 20 Häerzer méi an dann bass de prett fir den do. Ja, oder besser Waffen halt einfach, ne? Effektiv mam Mypha sengem, misst jo sou heeschen, den Ja, genau, wann ee bëssen Liewen do geschenkt kritt, dat ass scho vill wäert. Ok, ma dann soen ech mol Merci fir jiddereen deen am Stream derbäi war. Och un dech Ben fir d'Zäit huelen. Jo, kee Stress. An da gesi mer eis demnächst mat Breath of the Wild zréck a maan dann den Waassertitan. Dee gëtt wierklech cool, also ween net verpasse wëll, haalt är Aen op. Jo, bis dann an tschüss.